Yep. Ṃokta ippān team Mājro, tok ñan team Likiep. Rej itok ñan center, side, kajjioñ matōr, bar bōk ippān team Mājro. Mājro tok ñan team Likiep. Deñōte. Im juon out ball im score ñan team Mājro. 1 serving 0. Ṃokta ippān team Likiep, rej itok ñan side, kajjioñ matōr, bōk ippān bar team Likiep. Rej itok ñan center. Deñōte. Im block, bōk ippān team Mājro. Im score ñan team Likiep. 1 serving 1. Play smart, guys. I'm young. Ṃokta ippān team Mājro. Block jān team Likiep im score ñan team Mājro. 2 serving 1. Eṃōj an bar tie score, 2 serving 2. Ṃokta ippān team Likiep. Tok ñan team Mājro. Im score ñan team Likiep. 3 serving 2. Bar tie score, 3 serving 3. Score ñan team Mājro, 4 serving 3. Ṃokta ippān team Mājro. Block jān team Likiep. Tok ñan bar team Mājro. Tok ñan bar team Likiep. Bar bōk ippān bar team Mājro, rej itok ñan side, kajjioñ matōr, bar bōk ippān team Likiep. Im bar block. Tok ñan bar team Likiep. Rej itok ñan side, bar deñōte. Im out ball. 5 serving 3, team Mājro. Ṃokta ippān team Mājro. Im bar out ball. 6 serving 3. Ṃokta ippān team Likiep. Kajjioñ matōr. Bōk ippān team Mājro. Deñōte. Im bar block. Im score ñan team Mājro. 7 serving 3. Rojatok ñan team Likiep. Rojatok ñan side. Bar kōttok ñan bar team Mājro. Rebar jotok ñan bar team Likiep. Im score ñan team Mājro. 28-3. Bar letok team Likiep. Im score ñan team Likiep. 24-8. Bar letok team Mājro. Score ñan team Likiep. 5-8. Deḷọñte, im block. Tok ñan team Mājro. Tok ñan bar team Likiep. Ḷọk ñan jetō, side. Ḷọk ñan bar team Mājro. Kajjioñ Matu. Im score ñan team Likiep, Mājro. 9-5. Bring it back. Ball ñan team Likiep. Kajjioñ Matu, bar pepen bar team Mājro. Bar Matu. Ball ñan team Likiep. Bar tok ñan team Mājro. Deḷọñte, im block. Tok ñan bar team Mājro. Rebar jotok ñan side. Tok ñan bar team Likiep. Deḷọñte, im bar block. Bar ball ñan bar team Mājro. Tok ñan bar team Likiep. Deḷọñte. Im score. 6-9. Juon awa in team Likiep tok ñan team Mājro. Letok ñan bar team Mājro. Ḷọk ñan bar team Likiep. Rojatok ñan jetō, side. Im score ñan bar team Mājro. 10-6. 11-6. Team Mājro. Bring it back. Talk it up, guys. Deḷọñte. Im bar block, bar block team Mājro. Bar deḷọñte. Bar block. Im score ñan team Likiep. 7-11. Back it up. Im score ñan bar team Likiep. 8-11. Bar team Mājro. Tok ñan bar team Likiep. Deñōte. Im bar block. Rej bar joteak ṇe bar team Likiep. Rej bar joteak ṇe Jaed. Kajjioñ Mado. Bar pepe team Mājro im score ñan team Likiep. 9.11. Team Mājro ejeḷā kōn 2. 3.11. Team Mājro ejeḷā kōn 1. Tie score game, 11.11. 12.11. Team Mājro ejeḷā kōn 1. 13.11. Team Mājro ejeḷā kōn 2. 14.11. Team Mājro. 12.14. Team Mājro. 15.12. Team Mājro. 13.15. Bar team Mājro. Deñōte. Im in ball. 16.13. Team Mājro. Ball ṇe team Likiep. Leḷọk ñan bar team Mājro. Deñōte. Im juon touch. 14.16. 15.16. Team Mājro. 16, JB 16, bar tie score game. 16, JB 16, team Likiep. Team Likiep ejeḷā kōn juon. Bar tie score game, 17, JB 17. 18, JB 17. Team Likiep. Ṃoktata team Mājro. Tok ñan team Likiep. Rej tok ñan side, kajjioñ mate. Bar pojak bar team Mājro. Ṃokta ippān team Likiep. Ḷaññan bar team Mājro. Rej tok ñan side. Block. Ṃokta ippān team Likiep. Deñōte. Im score ñan team Likiep. 19, JB 17. Time out ñan team Mājro. Score ṇe, 19, JB 17. Team Likiep. Next time, time out. Ṃokta ippān team Mājro. Tok ñan team Likiep. Ḷaññan bar team Mājro. Deñōte. Im out ball. 20, JB 17, team Likiep ejeḷā kōn jilu. 21, JB 17, team Likiep. Ṃokta ippān team Mājro. Deñōte. Block. Rej tok ñan side, kajjioñ mate, bar pojak bar team Mājro. Rej tok ñan side, deñōte. Im score ñan team Mājro. 18, JB 21. Ṃokta ippān team Mājro. Tok ñan team Likiep. Ḷaññan bar team Mājro. otemjej serving 21. Ṃool men bar team Mājro. Ṃool men bar team Mājro. Ko ñan team Likiep. Deñōte. Ebar block. Rebar jutak bar team Mājro. Deñōte. Ebar block. Side. Deñōte. Bar block. Rebar jutak side. Bar deñōte. Ebar block. Side. Letok bar team Mājro. Kajjioñ ṇate. Side. Ḷọk ñan bar team Mājro. Deñōte. Ebar block. Ekwe ñe ejaja ball ṇe. Ball ṇe ippān bar team Mājro. Im score ñan team Mājro. 20 serving 21, team Likiep ej ḷeeṇ kōn 1. Bar tie score ke, 21 serving 21. Time out ñan team Likiep. One, two, three, score! Ejjeḷọk ñan side. Ball bar team Likiep. Tok ñan bar team Mājro. Kajjioñ ṇate. Bar pepper bar team Mājro. Im juon out ball, 22 serving 21, team Likiep ej ḷeeṇ kōn 1. Bar block. Im juon out ball. 23 serving 21, team Likiep. Game ball, serving 21, team Likiep. Game ball, serving 21. Ball bar team Mājro. Bar block. 22 serving 24. Back it up, back it up. 23 serving 24. Handball serving 23. Eṃōj an win team Likiep ilo set eo adeañ kein kajuon. Im jen itok ilo set eo adeañ kein karuo. Ṃool kōn team Likiep. Deñōte. Im score kōn team Likiep. Juon ejjeḷọk. Juon serving ejjeḷọk. Team Likiep. Ṃool kōn team Mājro. Tok ñan team Likiep. Deñōte. Im score ñan team Mājro. Juon serving juon. Deñōte. Im block. Roñjake ñan side. Kajjioñ metal bar tupen bar team Mājro. Deñōte. Im block. Deñōte. Im score ñan team Mājro. 2 serving 1. Kajjioñ metal. Deñōte. Im score ñan team Likiep. Score ṇe 2 serving 2. Ṃool kōn team Mājro. Mājro tok ñan team Likiep. Fighting. Im score ñan team Mājro, 3 serving 2. Score ñan team Likiep, 3 serving 3. 4 serving 3. Team Mājro. Ṃool kōn team Likiep. Tok ñan team Mājro. Deñōte. Deñōte. Im bar block. Kajjioñ metal bar tupen bar team Likiep. Deñōte. Im juon out ball. 5 serving 3. Kajjioñ metal. Bar tupen bar team Mājro. Bar joñak bar team Likiep. Ḷaññe bar team Mājro. Deñōte. Im block. Fighting. Im bar tupen bar team Mājro. Tok ñan bar team Likiep. Ḷaññe bar team Mājro. Roñjake ñan side. Deñōte. Block. Fighting. Bar tupen bar team Mājro. Kajjioñ metal. Roñjake ñan center. Side. Bar joñak ñan bar team Mājro. Tok ñan team Likiep. Ḷaññe bar team Mājro. Ḷaññe bar team juon cross. 4 serving 5. Deñōte. Im score. Im jaar bar tie score game, 5 serving 5. Deñōte. Im bar block. Bar deñōte. Kajjioñ ṇato. Bar tupen bar team Mājro. Deñōte. Im block. Bar deñōte. Im bar block. Bar jojak ñan bar team Likiep. Deñōte. Im bar block. Im score ñan team Likiep, 6 serving 5. Ball bar team Likiep, tok ñan bar team Mājro. Rej jotok ñan side, deñōte. Im in ball. Tie score game, 6 serving 6. 6 serving 6, team Mājro. 8 serving 6. Team Mājro ejeḷā kōn 2 point game. Ball bar team Likiep im score ñan team Mājro. 9 serving 6. Ippān team. Im juon out ball. 7 serving 9, team Mājro. Juon out team Likiep, tok ñan team Mājro. Deñōte, im block. Im juon in ball ñan team Mājro. 10 serving 7. Ball ippān team Mājro. Rej bar deñōte. Tok ñan bar team Mājro. Jotok ñan bar team Likiep. Deñōte. Im block. Score ñan team Likiep, 8 serving 10. 8 serving 10. team Mājro. Kajjioñ matōr. Ball ñan bar team bar Mājro, im juon out ball. 11 teiñ 8. 9 teiñ 11, team Mājro, 2. 12 teiñ, 12 teiñ 9, team Mājro. 13 teiñ 9, team Mājro. 10 teiñ 13. 14 teiñ 10. Diwōj nōṃba 4 im deḷọñ nōṃba 10 jān team Likiep. Ball ippa team Likiep. Tok ñan team Mājro. Deñōte im bar block. Rej tok outside, deñōte. Im save. Ball ippa team Likiep. Im block. Im bar kōpen bar team Likiep. Im bar kōpen bar team Likiep. Im score ñan team Mājro. 16 teiñ 10. Score ñan team Likiep. 11 teiñ 16. 12 teiñ 16, team Likiep, o team Mājro. Rej bar jotok bar team Mājro. Ḷōñḷọk bar team Mājro. Deñōte. Block. Im bar deñōte. Rej bar jotok ñan side. Rej bar deñōte im bar block. Kajjioñ Nabōr. 17 jāpin 12. 13 jāpin 18. Team Mājro. 19 jāpin 13. 20 jāpin 13. 21 jāpin 13. 22 jāpin 13. 23 jāpin 13. Game ball jāpin 13. Eṃōj an win team Mājro ilo jet ad kein karuo im jemoottok ilo jet ad kein kāliktata. Jet ad kein kāliktata. Serve ej ilọk ñan team Likiep. Juon serving ejjeḷọk. Juon serving juon. Bar ta score again? Aolepen team Likiep. Rej bar jotok ñan team Mājro. Rej jotok ñan setter. Jai. Kajjioñ matōr. Bar pepe bar team Likiep. Deñōte. Ebar block. Ebar ball ṇe bar team Likiep. Bar deñōte. Ebar block. Bar block jān team Likiep. Ball ñan bar team Mājro. Juon matōr. Ebar pepe bar team Mājro. Ḷọk ñan team Likiep. Spike. Ebar block. Rej bar jotok ñan bar team Likiep. Rej bar jotok ñan Jai. Rej bar deñōte. Im score. Score ṇe 2 serving 1. Team Likiep. Ball ṇe team Mājro. Tok ñan team Likiep. Rej jotok ñan Jai, deñōte. Im score ñan bar team Likiep. Score ṇe 3 serving 1. 3 serving 1. Team Likiep. Ball ṇe team Mājro. Ḷọk ñan bar team Likiep. Rej jotok ñan Jai, bar deñōte, im juon score ñan team Mājro. Score ṇe 2 serving 3. Rej jotok ñan Jai, spike. Im block. Ball bar kōḷḷọk tok ñan bar team Likiep. Ḷọk ñan bar team Mājro. Rej jotok ñan Jai. Ebar pepe team Likiep. Rej deñōte. Ebar block. Ebar pepe bar team Mājro, Likiep. Deñōte. Im block. Ṃool ball ṇe ippān team Mājro, tok ñan team Likiep. Deñōte. Im juon spike eo ejjab kanooj in eṃṃan im score ñan team Mājro. Im jar bar ta score game? 3 serving 2. Deñōte im bar score ñan bar team Mājro. 4 serving 3. 5 serving 3, team Mājro. Deñōte, im block jān team Mājro, rej jotok ñan Jai, kajjioñ matōr, bar pepe bar team Likiep, rej bar deñōte, ebar block, ebar pepe bar team Likiep, rej bar jotok ñan Jai, spike, ebar block. Bar deñōte, ebar block jān team Likiep. Bar deñōte, im score ñan team Mājro. 6 serving 3. Ball ṇe ippān team Likiep. Tok ñan team Mājro. Im juon out ball, 6 serving 3. Team Mājro. Time out ñan team Likiep. Ball ṇe ippān team Likiep. Rej jotok ñan Jai, ḷọk ñan bar team Mājro. Jotok ñan juon leddik eo juon ṃōttan. Ebar block. Ḷọk ñan bar team Mājro. Rej jotok ñan setter. Jai. Kajjioñ matōr bar pepen team Likiep. Deñōte, ebar block. Im score ñan team Likiep. Im ej serving Citizen. Ṃokta team Mājro. Deñōte, im block. Rej bar jotok ñan side, rej bar deñōte. Im out ball. Ruk. Jānij. Score ṇe 8 serving 4. Hey, what the heck? Ṃokta team Likiep. Deñōte. Im block. Bar pepen bar team Mājro. Rej bar deñōte. Im bar block. Im score ñan team Mājro. 9 serving 4. 10 serving 4. Bar jotok ñan bar team Mājro. Rej jotok ñan side. Im score ñan team Likiep. 5 serving 10. 5 serving 10, team Likiep. O team Mājro. Ṃokta team Likiep. Bar jotok ñan bar team Mājro. Deñōte. Block. Kajjioñ matōr. Bar pepen bar team Likiep. Rej bar deñōte. Im juon out ball. 6 serving 10. 6 serving 10. Team Mājro. Im score ñan team Likiep, 7 serving 10. Im score ñan team Likiep, 10 serving 8. 8 serving 10, team Mājro. Ṃokta team Mājro. Ḷọk ñan team Likiep. Rej jotok ñan center, side, kajjioñ matōr, bar pepen bar team Likiep. Im score ñan team Likiep. 9 serving 10. 9 serving 10. Rej jotok ñan side, Baiti, im juon loose ball. 11 serving 9, team Mājro ej lead 2 point game. Ṃokta team Likiep, tok ñan team Mājro. Rej jotok ñan side. Ḷọk ñan bar team Likiep. Side. Deñōte. Im score. 10 serving 11. 10 serving 11. Team Likiep, Mājro. Ball bar team Mājro, tok ñan team Likiep. Ḷōñan bar team Mājro. Deñōte, block. Side, deñōte, bar block. Rej bar jotok ñan bar side, jotok ñan bar team Likiep. Tok ñan bar team Mājro. Rej jotok ñan center. Side, deñōte. Bar block. Rej bar jotok ñan bar team Likiep. Bar deñōte. Im juon out. 12, serving 10. Team Mājro. Ball bar team Likiep. Tok ñan bar team Mājro. Rej jotok ñan side, kajjioñ ṃōttan, bar tuippān bar team Likiep. Ḷōñan bar team Mājro. Kajjioñ ṃōttan. Rej jotok ñan side, deñōte. Im juon in ball. Out ball. 13, serving 10. Ball bar team Likiep. Kajjioñ ṃōttan. Bar tuippān bar team Likiep. Deñōte. Im score ñan team Mājro. Count ball, serving 10. Count ball. Count ball, serving 10. Team Mājro. Count ball, serving 11. Ak 11, serving count ball. 12, serving 14. 12, serving count ball. Ball bar team Likiep. Rej jotok ñan center. Side. Kajjioñ ṃōttan. Bar tuippān bar team Mājro. Ḷōñan bar team Mājro. Ḷōñan bar team Likiep. Side. Bar jotok ñan bar team Mājro. Deñōte. Block. Rej bar jotok ñan side. Bar jotok ñan bar team Likiep. Center. Side. Kajjioñ ṃōttan. Bar tuippān bar team Likiep. Rej bar jotok ñan side. Deñōte. Im juon out ball. Eṃōj an win team Mājro. Jouj im line. Jouj im line. Both team. Kōtae.